Good morning. Merry Christmas. Welcome, aule Jast, aule waut hia tus hieren. Scheena Morjen vondoag. Un vondoag es een besondra Dach. De Christen äwa de gaunze Welt emma aule fieren doonen, toopkomen, wua emma see kjennen. Nu, dit Joa es je daut nich soo eefach fa väle. Oba em Hoat un em Jebäd, jo, wie aule Wienachten fieren kjrieen un wua wie sent, nich? Bekauntmoaken, weet ekj, woo ekj dise, vondoag sitt mie soo sent nich. Un ekj well aunfangen met een Jebäd. Wan irjentwäa Jebädspunkten haft, lot mie dee weeten. Woa wie doafäa bäden. Okay. Jo. Wan dan sest nuscht es, dan woa wie oppnämen toom Jebäd. Himmlischa Voda, wie komen vondoag ver die, sajen die Dank fa daut Jeschenkj von Jesus Christus un de Frieheit, wua wie noch emma han, waut wie noch emma han, om ons frie vesaumlen. Väle Städen opp de Welt kjennen see daut nich mea doonen, oba wie sent foakenmol, jleew ekj, nich dankboa jenuach fa daut, waut wie kjennen, waut wie han, de Frieheit, waut wie han. Moak ons daut opp däm Hoaten, laj ons daut opp däm Hoaten, daut wie kjennen dankboa sennen doafäa. Un himmlischa Voda, ekj bäd uk vondoag fa de Renald Hieberts Famielje. See woaren nich eene frooe Wienachten han. Mame es jestorwen, es nu wajch, krakjt ver Wienachten. Oba see sent jewast, see kjennen jetreest sennen, du best met an. Un ekj bäd, du muchst äwa diene heelende Haunt äwa an schekjen. Daut bäd ekj en Jesus sienen Nomen. Amen. Nu woat Norman een Schreftauschnett läsen un Worship Team kaun oppkomen. Merry Christmas. Un mie jankat to läsen dree Varsch, dee sent ut veschiedne Städen. Un mien Jedanke jeit vondoag aun dän Wienachtsfräd. Dän Fräd, waut Jesus opp Wienachten brinjen deed. Jesaja 9, Varsch 6 sajcht et: "Sien Machtrajcht un de Fräd unja am wia, woat onen Enj toonämen. Hee woat opp David sien Troon setten un sien Rikj opprechtich un no daut, waut rajcht es, un von nu aun un opp emma rejieren. De Har, dee aules rejieet, woat dit en siene Leew doonen." Jesus sajcht, ver hee nom Himmel foat, en Johanes 14, Varsch 27: "Fräd lot ekj junt, mienen Fräd jäw ekj junt, ekj jäw junt nich soo aus de Welt jeft. Lot junt daut Hoat nich beonrujen un fercht junt nich." Aus de Enjel rauf kjeemen un no de Hoads, säden see en Lukas 2, Varsch 14: "Lot Gott em hechsten Himmel Ea kjrieen un de Menschen opp de Ieed Fräd, dee, aun dee hee sien Jefaulen haft." Alright, jo, goot junt to seenen hia vondoag. Een scheena Wienachtsdach. Wäa well, kaun oppstonen. Woa wie sinjen, woa wie Gott lowen un priesen. Hä, daut es een scheena Wienachtsdach, wua wie aun denkjen, waut Jesus deed, nich soo, waut de Wienacht werkjlich meent. Daut sajcht noch kloa en de Leeda, es daut kjemt daut emma wada väa, waut de Wienachten werkjlich es, waut wie werkjlich celebrate, nich soo? Woa wie sinjen. What hope we hold, the starlit night, our King is born in Bethlehem. Our journey long, we seek the light that leads to the hallowed manger ground. What fear we felt in the silent age, 400 years can he be found? But broken by a baby's cry, rejoice in the hallowed manger ground. Emmanuel, Emmanuel, God incarnate, here to dwell. Emmanuel, Emmanuel. Praise his name, Emmanuel. The Son of God, here born to bleed, a crown of thorns would pierce his brow, and we beheld this offering, exalted now the King of Kings. Praise God for the hallowed manger ground. Emmanuel, Emmanuel, God incarnate, here to dwell. Emmanuel, Emmanuel. Praise his name, Emmanuel. Praise his name, Emmanuel. Daut näakjste Leet es een ooltbekauntet Leet. Jlikj hab wie aula aul väl mol jehieet. Wie haben daut nich hia enne Kjoakj jesungen. Oba daut rät von de heilje Nacht, nich soo? Wiels Jesus jebuaren wia. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of the dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angel voices. taught us to love one another. His love is love, and his gospel is peace. Chains shall he break, for the slave is our brother, and in his name all oppression shall cease. Sweet hymns of joy in grateful chorus raise we, let all within us praise his holy name. Christ is the Lord. Oh, praise his name forever. His power and glory evermore proclaim. His power and glory evermore proclaim. Fall on your knees. Oh, hear, oh, hear the angel voices. Oh, night divine, oh, night when Christ was born. Oh, night divine, oh, night, oh, night divine. Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye, oh, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Highest, most holy, Light of light eternal, born of a virgin, a mortal he comes. Son of the Father, now in flesh appearing. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Sing, choirs of angels, sing in exaltation. Oh, sing, all ye citizens of heaven above. Glory to God, all glory in the highest. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Yea, Lord, we greet thee for this happy morning. Soo aus de Hoads em Staul deeden, nich soo, soo aus de weise Mana deeden. De heilje Nacht, de stelle Nacht. Jesus wia jekomen, daut jratste Wunda en de Welt wia jekomen. Un daut wudd wausen, toom ons eewjet Läwen brinjen, nich soo? Waut fa eene stelle, heilje Nacht, daut nich waut soo wia, nich soo? Alright, that's good. Waut jie toop seenen kjennen, doa soo. Stille Nacht, heilige Nacht. Ekj hop, en dien Hoat es et vondoag krakjt soo. Wan de stelle, heilje Nacht es, dan es doa Fräd, nich? Un Fräd es daut Thema vondoag zemorjes. Fräd aus Wienachtsjeschenkj. Jesus brocht daut Jeschenkj von Fräd en dise Welt. Wuarom seenen wie dise weinich von utalich? Because daut wia nich een utalja Fräd, daut wia een ennalja Fräd, waut hee brinjen deed. Wie woaren wieda opp komen. Vondoag dän Dach es et schwoa, jemaunt to finjen, waut werkjlich disen Fräd haft, nich? Wie räden met Menschen, waut aktiv sent aun de Oabeit. Wie räden met Menschen, waut sea drock sent. Wie räden met Menschen, waut sea jestressed sent. Un wie räden met Menschen, waut meed sent. Wie räden met Menschen, waut ieejiezich sent un groote Dreem haben un soo wieda. Oba räd wie met Menschen, waut werkjlich dis Felja Fräd aun sikj haben? Wua de Fräd läft en an? Stille Nacht, heilige Nacht. Werkjlicha Fräd met sikj selfst. Dise stelle Nacht aun sikj selfst haben. Fräd met de Welt, Fräd met Gott un Fräd met sikj selfst. Soo, daut es eene seltne Eejenschoft, ooda daut es een Dinkj, wua wie emma wada aun schaufen motten, nich? Emma wada trigj motten no han komen. Oba dit es de Uasoak, wuarom wie Wienachten fieren. Eent von de Uasoaken. Jesus kjeem, om Fräd to brinjen. Daut wia de Enjel aul fuaz wichtich, aus see dit vekjindjen deeden. See brochten Fräd opp dise Welt. Onjefäa 700 Joa ver Wienachten, von onjefäa 2700 Joa von vondoag, profezeid Jesaja, daut een Heilaunt wudd jebuaren woaren. Un hee sajcht, dee woat een wundaboara Nomen haben. En Jesaja 9, Varsch 6 sajcht hee: "Denn uns ist ein Kind geboren, ein Sohn ist uns gegeben, und die Herrschaft ist auf seiner Schulter. Er heißt Wunderbar, Rat, Held, ewig Vater, Friedefürst." Hee wia nich bloos dee, waut Fräd brinjen deed, hee wia de Friedefürst selfst. Hee wia dee, wua de Fräd häakomen deed. Hee wia de Kwal von dän Fräd. Soo, dis Profeet rät hia von Jesus, onjefäa 700 Joa ver Jesus jebuaren wort. Un werkjlich, aun de gaunz ieeschte Wienachten, aus Jesus jebuaren wort, säd de Enjel: "Lot Gott em hechsten Himmel de Ea kjrieen un de Menschen opp de Ieed Fräd, dee, aun dee hee sien Jefaulen haft." Gott haft aun aule Menschen Jefaulen, because hee haft dee aula jemoakt. Wuarom wudd hee waut moaken, wua hee nich een Jefaulen aun haud, nich? Un de Enjel wia dit Numma eent, daut dee wudden Fräd haben. Daut dee wudden Fräd aum Hoat haben. Aulsoo, aus Jesaja Fräd vekjindjen deed, soo vekjindjen uk de Enjel dän Fräd. Un soo vekjindicht Jesus uk, aus hee opp dise Ieed wia, emma wada Fräd. Un krakjt ver hee em Himmel fua, dan säd hee: "Fräd lot ekj junt, mienen Fräd jäw ekj junt." Dan moakt hee daut kloa, dit es sest waut, aus waut wie Fräd nanen välmol. Hee sajcht: "Ekj jäw junt nich soon Fräd aus de Welt jeft. Lot junt daut Hoat nich beonruijen un fercht junt nich." Johanes 14, Varsch 27. Wie hieeden ieescht aul, nich aule Lied haben groots eene frooe Wienachten, soo aus wie daut wudden nanen. Oba weet jie, dis Fräd kjennen see doa haben. Daut hab ekj erfoaren en mien Läwen, daut hab jie veleicht en jun Läwen uk erfoaren. Wan jemaunt stoaft, daut meent nich, daut dis Fräd dan nu wajch es. Wan wie dis Fräd Jesu haben, dee jeit nich veloaren. Un dee kaun ons uk kjeena fuatstälen. Kjeen Mensch, uk kjeene Omstend. Soo Jesus kjeem ons daut Jeschenkj von Fräd to brinjen opp dise Ieed. Dit es een Fräd, dän kaust du nich en eene Buddel kjeepen, du kaust nich eene Pell kjeepen, wua dee bennen es, du kaust nich eene Erfoarunk haben, wua dee bennen es, ooda een Buak, wua du daut woascht rutläsen. Dise Sort Fräd, sajcht Jesus, kaun ekj auleen junt jäwen. Un hee sajcht: "Ekj jäw junt dän nich soo aus de Welt jeft." Waut fa Fräd jeft dise Welt? Daut es een faulscha Fräd, daut es een vejenkjlicha Fräd, daut es maunchmol von buten sitt daut no Fräd, oba daut es nich werkjlich Fräd. Waut fa Fräd jeft Jesus? Wie wellen vondoag no dree Dinja kjikjen von dis Fräd, waut opp Wienachten woat äwa Deel jebrocht, vekjindicht woat. Dan woa wie no dree Dinja kjikjen, woo wie dis Fräd kjrieen kjennen. Soo, wie sent aum Schluss von daut Joa von 2020. Aus wie daut aunfangen, dan wundat wie, waut es onse Tookunft? Woo woat dit Joa sennen? Daut es een rundet Numma, un de Uagendokta säd 2020, dan es de wiest doa moi, moi wia, nich? Dan kjenn wie goot seenen. Oba wie kjennen nich sea goot seenen dit Joa, woo daut woat aunfangen. Best du noch meed von dit latste Joa? Un ekj jleew, bruck nich froagen, haudst du een schwoaret Joa? Wan väle von ons hauden. Fa väle wia daut stressvoll. Veleicht nich daut Joa äwa, oba doa wieren Tieden. Doarom es et soo wichtich, daut wie vondoag von daut wichtichste Wienachtsjeschenkj räden, waut de Fräd heeten deit. Jesus sajcht en Johanes 16, Varsch 33: "Dit hab ekj junt aula doawäajen jesajcht, daut jie en mie Fräd haben." Hee sajcht: "En dise Welt ha jie Angst, Oba siet jetroost, ekj hab jäajen dise Welt jewonnen. Gott well nich, daut wie jestrest en daut niee Joa nengonen sellen, en 2021. Jesus sajcht: Dit hab ekj junt aula doawäajen jesajcht, daut jie en mie Fräd haben. Soo, dit es eene aundre Sort Fräd aus Omstend rom ons. Dit es een Fräd, waut väl deepa jeit. Soo, dree Sorten Fräd. Daut es dis eewja Fräd, waut wie met Gott haben. Daut es de ennalja Fräd, waut wie met ons selfst haben. Un daut es de utalja Fräd, waut wie met de Menschen rom ons haben. Oba de wichtichste schient mie to sennen, daut es de ieeschte Punkt, Fräd met Gott. Daut es een jeistelja Fräd. Daut es de wichtichste Fräd, waut aul daut aundre met aunschluten deit. Ekj jleew, jieda eena von ons weet, wan wie eene Beziehung haben, eene Frintschoft haben, wan daut unja Druck es, wan doa waut tweschen jekomen es, wan doa eene dunkle Wolkj äwa es, dan schient soo de Fräd es wajch, nich? Veleicht tweschen Maun un Fru, veleicht tweschen Boyfriend un Girlfriend. Dan opp eemol, dan es ons nuscht wichtja aus daut Groots, daut daut nich schaufen deit, nich? Daut schient soo, jemaunt es jekomen, haft ons doa some kind of Fräd fuatjestolen, ooda daut es veloaren jegonen, ooda something es passieet. Oba daut es tweschen Menschen, un jeweenlich jeit daut en Ordnunk to brinjen. Oba weet jie, daut es noch een Fräd, waut väl wichtja es, un daut es de Beziehung met Gott. Wan dee nich en Ordnunk es, daut es väl schlemma, aus wan et tweschen eenen un dän aundren Mensch nich en Ordnunk es. Jesus sien Komen, daut wia dise Beziehung trajcht to stalen. Dis Fräd, dit wiet Auffeelen tweschen ons un Gott, daut well hee trajcht stalen. Paulus sajcht en 2. Korinta 5, Varsch 18, daut ieeschte Poat, hee sajcht: Dit kjemt aula von Gott, dee ons derch Christus met sikj selfst veseent haft. Waut meent daut, veseent haft? Veseenen, daut es noch gaunz deepa aus bloos vejäwen. Vejäwen kaun ekj die, wan du mie uk waut doano frajchst un wan du uk waut doano feelst. Ooda du mie krakjt omjedreit. Oba veseenen, daut es een Dinkj, daut kjemt von beid Sieden. Wuarom bruck wie dit? Wäajen, wan wie ons eenen Wajch gonen, dan saj wie: Ekj weet een bät bäta aus Gott. Ekj woa mie aul weeten, ekj woa miene ieejne Räajlen moaken, woo ekj läwen woa. Ekj weet, de Bibel sajcht een bät aundasch, oba ekj hab utjefungen, dit schauft bäta. Ekj woa Har sennen äwa mien Läwen. Ekj woa doonen, waut ekj well. Weet jie, daut es eene Enstalunk von Rebellion, Rebellion. Un dit moakt, daut doa Konflikt kjemt tweschen ons un Gott, un dan es doa nich Fräd. Wan doa Konflikt es, dan es doa nich Fräd. Un daut es, wua sikj daut eenjemol soo feelt, daut Gott eene Million Kilometa wajch es von ons. Gott well nich, daut wie jetrant von am läwen. Hee haft mie un die jemoakt, om gaunz dicht toop to läwen. Hee wudd jleichen, wan wie unja sien Scharm wudden sennen, soo aus de Psalmist sajcht. Un dee Entscheidunk kjenn wie moaken. Paulus sajcht en Reema 5, Varsch 1: Wiels wie derch dän Gloowen jerajcht jeworden sent, ha wie Fräd met Gott, derch onsen Harn Jesus Christus. De Har Jesus Christus brocht ons dän Fräd. Hee jeft ons dit Jeschenkj. De Froag es, näm wie daut aun? Fräd wäajen daut, waut Jesus fa ons jedonen haft. Jesus kjeem, doa dän Konflikt tweschen ons un Gott wajchtonämen. Jesus kjeem de Schult, daut Onmakjelje tweschen ons un Gott, de schwoate Wolkj, waut doa wia, dee kjeem hee wajchtonämen. Un daut brocht dis Fräd, waut hee opp Wienachten brinjen deed. Dis Fräd kjeem nich wäajen daut, waut wie jedonen hauden. Dis Fräd kjeem wäajen daut, waut Jesus aum Kjriez fa ons deed. Daut es, wuarom wie Wienachten fieren doonen. Daut, mie schient daut daut Wichtichste to sennen, ekj jleew, daut es daut Wichtichste. Reema 5, Varsch 10, en Hoffnung für alle sajcht: Als wir noch seine Feinde waren, hat Gott uns durch den Tod seines Sohnes mit sich selbst versöhnt. Wie viel mehr werden wir, da wir jetzt Frieden mit Gott haben, am Tag des Gerichts bewahrt bleiben, nachdem ja Christus auferstanden ist und lebt. Hee sajcht nich, jo, wie Fräd haben met Gott. Wäajen Jesus haft ons veseent met Gott. Wie motten daut bloos aunnämen, waut Jesus fa ons jedonen haft. Hee haft sikj selfst aus Opfa fa onse Sind jejäft. Aulsoo, de ieeschte Fräd, daut es Fräd met Gott, daut es de wichtichste Fräd, waut wie kjennen haben. Daut es de Wienachtsfräd, waut de Enjel brinjen deeden. De tweede es ennalja Fräd. Daut es een emotionala Fräd. Daut es een Fräd, waut wie feelen kjennen. Daut es een Fräd, een seelischa Fräd, kjenn wie sajen. Un de Bibel haft een Wuat fa disen emotionalen Fräd, disen ennaljen Fräd, waut wie haben. Aulsoo, wan wie Fräd met Gott haben, dan kjrie wie uk dän Fräd von Gott en ons. Un dis Fräd, dee moakt ons goot feelen, soo aus Kolossa 3 Varsch 15 sajcht. Un lot Christus sien Fräd en june Hoaten rejieren. Soo, wan en mien Hoat waut rejieet, doa woa ekj waut von aun, nich? Hee sajcht, lot Christus sien Fräd en june Hoaten rejieren. Waut wia Christus sien Fräd? Dee waut opp Wienachten komen deed. Wan hee sajcht, Gott haft junt doatoo jewält, sienen Fräd to haben, aus Jlieda aun eenen Kjarpa. Un siet dankboa, sajcht hee. Daut hebräische Wuat fa Fräd, daut es Shalom. Hab wie väl mea mol jehieet. Daut meent mea aus bloos eene Fientschoft opphieren. Daut meent een Woolgonen, een scheen gonen. Daut meent Fräd, daut meent Eenichkjeit, daut meent Jelotenheit, daut meent Vebungenheit, daut meent veseent to sennen. Aulsoo, waut emma dien Problem es, Gott haft dän rajchten Fräd doafäa. Wan ons Hoat jebroaken es, Gott haft een treestenda Fräd. Wan ons Hoat derchenaunda es, hee haft een leidenda Fräd. Wan wie een schuldjet Hoat haben, dan haft hee een vejäwenda Fräd. Un wan wie een sorjvollet Hoat haben, haft hee een sechra Fräd fa ons. Gott haft Fräd fa aul de veschiedne Omstend en ons Läwen. Un dan es doa noch de dredde Fräd. Fräd met aundre. Fräd met Gott, Fräd met mie selfst un Fräd met aundre. Dis Fräd met aundre, dee kjemt von wan wie Fräd haben met Gott. Dis Fräd met aundre haft met to doonen, woo dicht bie ons Fräd met Gott es. Je wieda utenaunda wie met Gott sent, je wieda utenaunda sent wie usually met aundre Menschen uk. Wan wie onse Ehe stoakja moaken wellen, dichta to eena toom aundren komen wellen, daut kjemt von wan wie dichta no Gott komen doonen. Wan ekj un mien Ehepartner dichta bie Gott komen, dan komen wie uk dichta toop. Aulsoo, de Welt woat nich frädlicha. Väl mea daut Jäajendeel. Daut seenen wie aule Tiet, jieda Joa schient sikj daut woat een bät schlemma, nich? Soo, de eensje Fräd, waut wie haben kjennen aus Kjinja Gottes, daut es de ennalja Fräd. Daut es de Fräd, waut ons unjarenaunda eenich moakt sennen. Efeesa 2 Varsch 16 sajcht, daut hee ons beid derch daut Kjriez en eenem Kjarpa met Gott toopbrocht un doaderch met de Fientschoft een Enj muak. Hoffnung für alle sajcht, Christus ist für alle Menschen am Kreuz gestorben, damit wir alle Frieden mit Gott haben. Un wan ekj met Gott Fräd hab un du met Gott Fräd hast, dan hab wie uk Fräd metenaunda. Weet jie, biem Kjriez, doa woat de Grunt opp eemol level, doa es et opp eemol jlikj. Daut es nich eena es hia un eena es hia läach. Biem Kjriez, doa es de Grunt level. Wan wie nom Kjriez komen doonen, doa sent wie jlikj. Soo, ieeschtens hab wie Fräd met Gott. Wan wie Fräd met Gott haben, dan kjrie wie dän Fräd en ons von Gott, waut wie feelen kjennen. Un wan wie aunfangen goot to feelen äwa ons selfst, dan kjenn wie uk Fräd haben met de Menschen rom ons. Dinja, waut mie von die hinjren, hinjren opp eemol nich mea soo sea. Wan wie Fräd haben, hinjren Dinja nich mea soo aus dee verhäa deeden. Oba weet jie, wan wie dän nich haben, wan wie nich met disen Fräd jefelt sent, wan wie met ons selfst jefelt sent, daut es een bät soo aus wan wie een Kuffel gaunz voll Koffe jegoten haben un wie wellen noch een bät wieda gonen un jemaunt bukst ons met aun un schubst de Koffe fuaz äwa. Wan de Kuffel nich gaunz voll es, dan schauft daut bäta, nich? Soo, wie motten nich met ons selfst jefelt sennen, sonda met Gott sien Fräd. Je ladja wie von ons selfst sent, je weinja bodren ons de Dinja, waut aundre Menschen ons doonen. Un dise Sort Fräd, dee fangt aun met Jesus. Soo, woo kjenn wie ons aun dise dree Sorten Fräd erfreien? Fräd met Gott, Fräd met ons selfst un Fräd met aundre Menschen. Soo, de Bibel lieet ons dree Dinja, waut wie doonen kjennen. Un dit woat ons Läwen endren. Dit woat ons Stress raufbrinjen un dit woat ons Fräd no Hecht brinjen. Oba dan mott wie wellich sennen to doonen, waut de Bibel sajcht. Un Numma 1, wie motten een Moment von Kloarheit erfoaren. Aula bruck wie een Moment, wua wie Kloarheit kjrieen doonen en ons Läwen. Un wie hopen, wie woaren dit erfoaren. Dise Kloarheit, dee transformieet ons Läwen fa emma. Wan wie dan pletslich de Dinja opp eemol seenen, soo aus wie dee noch nie nich jeseenen haben. Wie seenen Gott opp eemol, wäa hee werkjlich es. Nich soo aus wie ons dän väajestalt hauden, nich soo aus wie ons ons eejna Gott jemoakt hauden, sonda wäa hee werkjlich es. Wie seenen ons selfst opp eemol, soo aus wie sent, nich soo aus wie dochten, daut wie wieren. Nich soo aus onse Elren emma säden, daut wie wudden sennen. Veleicht negative Utdrekj jemoakt un soo wieda. Wie seenen soogoa aundre Menschen opp eemol, soo aus dee sent, nich soo aus jemaunt sest wäa ons vetalt, daut dee wieren. Un wie fangen aun, onse Probleme en eenen Moment von Kloarheit to seenen. Gott well, daut wie Kloarheit haben en ons Läwen. Weet jie, bie de ieeschte Wienachten, dan hauden aul dise Menschen een Moment von Kloarheit. Josef haud een Moment von Kloarheit en sienen Droom. Am wort et opp eemol gaunz kloa, waut hee doonen sull. Hee erkjand, waut Gott am säd en sienen Droom. Un hee wist krakjt, waut hee wieda doonen sull. De Weisen von Morjelaunt, dee hauden een Moment von Kloarheit en de Natua, aus see dän Stiern sagen. See wieren buten. Weet jie, om dise Kloarheit to kjrieen, daut meent nich, daut du motst krakjt hia ooda doa sennen. Daut kaun en de Natua passieren, en de Kjoakj, bie de Oabeit, ooda noch irjent sest wua. Oba dise Weisen, dee kjrieejen de Kloarheit, aus see no de Stierwelt kjikjten. Maria haud een Moment von Kloarheit, aus de Enjel to ar räden deed. Un de Kloarheit jeef ar groote Jelotenheit. De Hoads opp de Stap, dee ferchten sikj, oba dee kjrieejen de Kloarheit doa opp de Stap, aus de Enjel doa kjeem un to an räden deed. Elisabet, Ralph räd Sindach doavon, dee kjrieech ne Kloarheit, aus Maria no ar kjeem, ar besieekjen. Maunchmol kjrie wie dise Kloarheit derch een aundren Frint. Un ekj jleew, aule haben wie daut mol erfoaren. Opp eemol vetal wie met jemaunt äwa onse Schwierichkjeiten. Opp eemol jeit ons een Licht opp. Daut jeft Kloarheit, nich? Soo, waut doa passieet es dit, waut Paulus en Efeesa 1 von schriewen deit, Varsch 18. Hee sajcht: "Mucht hee junt Ensecht jäwen, em Hoat to venämen." Dise Ensecht, dise Kloarheit to venämen, woo groot de Hopninj es, dee hee fa junt reed haft, un woo groot un harlich daut Oafgoot es, daut aule Heilje en Christus jekjräajen haben. Gott weet jieda Dinkj von mie un die. Wie weeten nich jieda Dinkj von Gott, nich? Wie brucken uk nich daut aula weeten. Oba Gott well ons hia un doa Dinja openboaren. Oba wie brucken emma wada dise Momente, wua wie Kloarheit kjrieen, wua wie seenen, waut Gott von ons well. Wie brucken dit, om Fräd to haben en onsem Läwen. Wie brucken Kloarheit, om Fräd to haben. Daut Jäajendeel von Kloarheit, daut es, wan wie nich wellich sent tootostonen, woo de Dinja sent, wan wie daut bloos to Sied schuwen un soo doonen, daut es doa nich. Wie schuwen daut to Sied, wie doonen soo, daut Problem es doa goanich, wan daut doa es. Wie doonen soo, wie weeten goanich, waut werkjlich aunjeit en ons Läwen. Wie doonen soo, wie weeten goanich, waut de Schwierichkjeiten en de Ehe sent. Somehow fäajen wie daut unja de Fluadakj emma wada unja. Wie doonen soo, wie weeten daut nich. Un daut es krakjt daut Jäajendeel von dän Moment von Kloarheit. Wan wie disen Moment von Kloarheit haben, dan hia wie opp met Menschen beschuljen fa ons onjlekjlich sennen. Weet jie, jieda eena von ons, wie entscheiden, woo froo wie wellen sennen. Daut es een bät schod, nich? Wie jlikjen daut, wan et sest om siene Schult es. Du best soo froo, aus du entscheidst, froo to sennen. Du kaust nich dien Maun, diene Fru, dien Sän, diene Dochta, diene Mutta, dien Voda, diene Kjinja ooda jemaunt, ooda veleicht dien Boss beschuljen, daut du eejentlich nich froo best. Weet jie, wan wie dise Kloarheit haben, dan moakj wie, daut sent nich de aundre Menschen, waut ons onjlekjlich moaken, waut ons Problem sent. Dan opp eemol seenen wie, daut licht bie ons. Wie kjennen entscheiden, aus wie wellen froo sennen. Oba wie haben eene wundaboare Fäichkjeit, met ons selfst omtogonen, ons selfst hinjam Licht to fieren, ons selfst to teischen, ons selfst väatoläajen. Weet jie, wie läajen ons väl foakna selfst väa, aus waut wie aundre Menschen väaläajen doonen. Wie sajen: "Ah, daut es nich soo schlemm", wan wie aul goot weeten, daut es schlemm. Ooda wie sajen: "Daut es väl bäta", un wie weeten aul goot, daut es nich bäta. Weet jie, daut Problem es, bat wie dit Moment von Kloarheit haben, kjenn wie nich vestonen, waut werkjlicha Fräd es. Du hast veleicht emma noch, onen daut werkjlich to weeten, disen werkjlichen Fräd goanich beläft. Du dochst, daut wia normal, goanich dän Fräd to haben. Du dochst, daut wia normal, dis Stress, dise Angst, dise Meedichkjeit, dise Spaununk. Daut wia eefach normal. Un jieda eena läft je soo. Nä, dee doonen nich. Nich aule Menschen läwen soo. Wie brucken nich soo läwen. Doa es de Fräd Gottes. De Fräd Gottes, waut ons Fräd jeft met ons selfst un met aundre Menschen. En dise Kloarheit moakj wie opp eemol, daut es een bätra Wajch toom läwen. Daut es, wuarom Jesus kjeem opp Wienachten, ons disen Fräd to brinjen. Wie hia de Sindach aul, Hawaii es wia de baste Städ toom wonen. Daut wia de näakjstbaste, daut wia irjentwua em Korridor doa, oba wie denkjen manchmol, daut Läwen es goot, Oba weet jie, wie brucken bätret Läwen. Bätret aus wie opp Hawaii haben. Un bätret aus bloos goot feelen un aul dee Dinja haben, waut wie wellen. Weet jie, väle Menschen, waut aules haben, waut an jankat, meist aules, daut sent välmol de gaunz miserabelste Menschen, waut wie finjen kjennen. Wiels dee haben nich Fräd. See sent onjeduldich, see sent onsecha, see sent enjstlich. See weeten nich, wäa an äare Dinja waut fuatstälen ooda twei moaken. See motten met veschiedne Emotions haundlen, wäajen doa es nich Fräd. Daut jeft een bätret Läwen. Un dit bätre Läwen kjenn wie ons opp Hawaii läwen, jo, daut stemt. Oba de Hauptsach von mien Stress, dee es, ekj denkj, ekj weet bäta aus Gott. Wan ekj woa mien Wajch gonen, wan ekj miene ieejne Väastalungen woa nogonen, dan woaren Dinja aul schaufen. De Bibel lieet ons sest waut. De Bibel sajcht en Jesaja 48, Varsch 18, Jesaja 48, 18, doa sajcht Gott to Israel: Wan du bloos haudst miene Jeboten jehorcht, dan wurscht du Fräd haben. Soo aus een Riefa. Un Sachen wudden bie die soo rajcht stonen aus de Walen oppem Mäa. Du sajchst: Ekj weet goot, waut Gott sajcht, waut ekj doonen saul. Oba ekj finj noch een kjlien bät eefachra Wajch om daut to doonen, een bätra Wajch om daut to doonen. Oba wan wie oprechtich sent met Gott, un oprechtich met ons selfst, un oprechtich met aundre Menschen, dan mott wie eene Enstalunk von Deemoot haben un dee bewiesen. Daut es daut tweede Dinkj, waut wie doonen fa disen Fräd. Eene Enstalunk von Deemoot toom Utdruck brinjen. Ekj mott dän Moment von Kloaheit erfoaren, oba ekj mott eene Enstalunk von Deemoot rutbrinjen. Soo aus Jakobus sajcht daut en Kapitel 4, Varsch 6, de latste Poat vom Varsch sajcht: Gott es jäajen dee, waut stolt sent, oba dee, waut deemootich sent, jeft hee Jnod. Hee sajcht, jeft hee Jnod. Weet jie, Jnod es de Krauft, waut wie brucken, om Fräd en onsem Läwen to haben. Hee sajcht, Gott es jäajen dee, waut stolt sent, oba dee, waut deemootich sent, jeft hee Jnod. Aulsoo, wie tuschen daut om. Onse ieejne Väastalunk, onse ieejne Enbildunk, waut wie haben, dee tusch wie aun fa Jelotenheit. Ekj doo mie deemootjen, mie selfst deemootjen, un ekj kjrie disen Fräd von Gott. Ekj tusch miene Angst un Sorjen om fa Gott siene Frädlichkjeit. Daut es, waut passieet. Ekj sie aul äwa 40 Joa Christ jewast. Un een Dinkj, waut ekj jelieet hab un weeten doo un erkjant hab: Gott woat nich impressed ooda beeindruckt, wan ekj am väajaumren doo. Ooda wan ekj am väakloagen doo, dee Dinja. Oba waut Gott sien Hoat bewäajen deit, es, wan ekj deemootich sie. Wan ekj deemootich sie un saj: Gott, ekj bruk Help. Ekj bruk diene Help. Gott haft mie un die jemoakt. Wie sent sien Hauntwoakj. Waut emma du bust, ekj bu Hiesa, du bust veleicht sest waut. Du wurscht niemols erwoaten, daut daut Dinkj, waut du jemoakt hast, die wudd väasajen, waut du sust doonen, nich? Krakjt soo es et tweschen ons un Gott. Wie sent Gott sien Hauntwoakj. Gott haft ons jemoakt. Gott erwoat nich, daut wie am woaren jebeeden, woo hee Dinja doonen saul. Wuarom nich? Wie sent sien Ieejendom. Gott well, daut wie en Deemoot no am komen doonen. Jo, ekj weet, Gott well dän Himmel groot opmoaken, sien Säajen raufschedden. Hee deit uk emma wada. Waut doo wie dit deemootich sennen dan? Wie sajen eefach: Gott es Gott un nich ekj. Ekj sie nich Gott, Gott es Gott. Jesaja 26, Varsch 12 sajcht gaunz kloa: Doch du, Herr, woascht ons Fräd jäwen. Aules, waut wie soo wiet haben kunt foadich brinjen, hast du fa ons jedonen. Daut haft wada met dän Fräd to doonen, nich? Gott, du woascht ons Fräd jäwen. Wuawäajen? Wan wie erkjanen, aules, waut wie soo wiet haben kunt foadich brinjen, hast du fa ons jedonen. Daut wia nich ekj. Wanea wia daut latste Mol, waut du dit to Gott sätst? Aules, waut wie soo wiet haben, ooda waut ekj bat soo wiet hab kunt foadich brinjen, hast du fa mie jedonen. Ooda hast du daut aul jemols to Gott jesajcht? Aus du gaunz unjen läst, waut sätst du to Gott? Gott, ekj well bloos eefach toostonen, daut aules, waut ekj sie un hab, es bloos, wan du mie daut jejäft hast. Ekj wudd nich noch eemol odmen, Gott, wan et nich fa die wia. Mien Hoat wudd nich noch een Schlach doonen Mien Bloot woat nich en miene Odren rannen, Gott, wan du daut nich toloten wurscht un daut jäwen wurscht. Wan Gott die nich leewen wull, dan wurscht du nich läwen. Dan wudd wie hia vondoag nich enne Kjoakj sennen. Wie sent hia, wiels Gott leeft ons. Wie sent von Gott un fa Gott erschaufen. Gott well ons lieren, om trigj to leewen. Gott well ons disen Fräd jäwen en ons Hoat. Aulsoo aules, waut wie sent un haben, daut haft bloos met to doonen, wan Gott ons daut jejäft haft. Daut sent nich wie. Weetst du, Gott jeft ons Sonnenschien un Loft, onen waut wie nich wudden läwen kjennen. De Welt es sea wundaboa erschaufen. Hee haft mien Läwen jemoakt un ekj erkjan un bekjan dit met deemootje Enstalunk. Ekj stal mie eefach gaunz unja Gott un ekj erkjan daut, daut et met mie nuscht es onen Gott. Onen daut Gott mie jäwen deit, waut ekj hab. Ekj weet, dit Joa es een Joa jewast, een schwoaret Joa, fa de mieeschte von ons. Fa atelje sea schwoa. Väle sent derch de Toodesstäla derchjegonen. Väle haben Noah aufjejäft. Veleicht een Voda, veleicht eene Mutta, een Grootvoda, eene Grootmutta. Ekj jleew, daut es schia kjeena jebläwen opp onse Kolonie, waut nich irjentwäm, wäa noch ziemlich no wia, aufjejäft haft. Wie haben äwa Kranke jebät. Wie haben von Onoprechtichkjeit jehieet. Wie haben vetwiewelde Jedanken jehieet äwa de Krankheit, waut doa rom es. Un väl, väl mea. Vondoag es Wienachten. Un wie sellen froo sennen. Un see doonen es von aul daut Schwoare nuscht jewast es. Weet jie, daut wia waut. Oba wie sent aula broken, kaputt. Ekj sie kaputt, du best kaputt. Oba jieda eena von ons woat deep jeleeft. Wan wie uk aula fälahauft sent un beschädicht sent. Weet jie, daut es wuarom wie nich Fräd haben, wan dise Sind enne Welt jekomen es. Daut es wuarom wie Stress haben. Daut es wuarom wie krank un meed sent un meed un krank sent von krank un meed sennen. Daut es wuarom wie onse Probleme nich fixen kjennen. Daut es wuarom wie enjstlich woaren un onsecha feelen, un vesäkjen ons to vestäakjen un soo wieda, nich? Wie vesäkjen onse ieejne Dinja eenjemol to vestäakjen, onse ieejne Schwierichkjeiten. Wan wie sent kaputt. Sind haft ons kaputt jemoakt. Oba ons woat deep jeleeft von dän woarhauftjen Gott, von dän Har äwa aule Haren. Soo, wie komen no Gott en eenen Moment von Kloaheit un dan hab wie eene Enstalunk von Deemoot. Wan du kaputt best, wan dien Hoat kaputt es, un väle von junt es daut Hoat jebroaken worden en disem Joa, oba hia es een gooda Varsch en Psalm 34, Varsch 19. De Har es aul dee no aun, dee een jebroaknet Hoat haben, un halpt dee, dee eenen bedrekjten Jeist haben. Daut es nich, daut Gott sikj trigjtrakjen deit en soon Moment. En soon Moment well hee ons Fräd jäwen. Gott sien Fräd jeit met ons. De Bibel rät von een Fräd, waut wiet äwa ons Vestentnis jeit. Paulus sajcht to de Filippa, woo see bäden sellen, un dan sajcht hee, wan see daut jebät haben, un Gott sien Fräd, dee wiet äwa aules jeit, waut Menschen vestonen kjennen, woat june Hoaten un Jedanken en Christus Jesus bewoaren. Hee rät wada von Gott sien Fräd, von disen Wienachtsfräd. Soo, dit es een Fräd, waut wie veleicht goanich gaunz vestonen un bejriepen kjennen. Daut es een Fräd, waut kjeena ons kaun fuatnämen ooda fuatstälen ooda irjentwaut woaren kjennen. Daut es een Fräd, waut wie nich werkjlich mol gaunz erkjläaren kjennen, waut hee schaufen deit. Un disen Fräd well Gott ons jäwen. Ekj jleew, de schwoaste Befäl en de Bibel, waut wie aula schwoa nokomen kjennen, daut es Filippa 4, Varsch 6. Krakjt ver däm Varsch, waut ekj aul läsen deed. Doa sajcht Paulus: "Sorjt junt om nuscht." Weet jie, daut es een Befäl. Hee sajcht: "Sorjt junt om nuscht." Ekj jleew, aula bräakj wie disen Befäl, meist jieda Dach. Weet jie, daut Sorjen, daut es daut Jäajendeel von Fräd. Hee sajcht: "Sorjt junt om nuscht, lot Gott met Bäden un Prachren un Dankscheen sajen, aules weeten, waut junt fält." Dan sajcht hee, dan woat Gott sien Fräd äwa junt komen. Daut jeft ons hia eene Wol. Wie kjennen bäden ooda paniken. Aunbäden ooda sorjen. Vetruen ooda Angst haben. Daut es onse Wol. Gott woat ons nich moaken, dit to doonen. Ooda bedwinjen, daut wie bäden motten, ooda aunbäden, ooda jleewen, soo wieda. Daut es onse Wol. Dan noch, ekj mott erwoaten, daut Jesus mie halpen woat. De Froag es, vetru wie Gott? Woat hee ons jäwen, waut ons fält? Ooda woat hee ons em Stekj loten? Jesus es de Prinz von Fräd. Hee kjeem de Welt Fräd to brinjen un de Menschen, wua hee een Woljefaulen aun haud. Hee brocht ons daut Jeschenkj von Fräd. Aulsoo, wan wie woaren doonen, waut Jesus sajcht, dan woa wie disen Fräd haben. Hee sajcht en Matäus 11, Varsch 28 derch 30, hee sajcht: "Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent, ekj woa junt Ru jäwen." Ons Stress Level woat rauf gonen. Un ons Level von Fräd woat no Hecht gonen, wan wie dit woaren doonen. Oba hee rät hia von meed sennen. Un ekj jleew, wie sent aula von some Dinja meed jeworden latste Joa. Ekj jleew, meist aula kjenn wie waut von daut feelen. Oba Jesus sajcht, hia krakjt von dee Sort Meedheit well hee ons Ru jäwen. Daut es väl deepa aus bloos kjarpalje Ru, fisische Ru. Daut es eene seelische Ru. Daut es eene ennalje Ru. Weet jie, de mieeschte von onse Probleme sent nich von äwaschaufte Muscles, sonda von äwaschaufte Denkjen, von Spaunungen, von onse Emotions, von ons Jeist un soo wieda. Ons fält Ru doabennen. Waut doo wie daut? Jesus sajcht: "Ekj jäw junt disen Fräd, dise Ru, un ekj jäw junt aundasch aus de Welt jäwen deit." De Welt sajcht: "Foa mol fa Vacation." Ekj go fa Vacation. Oba Jesus rät hia von een deepre Sort Meedheit, aus wan wie räden, ons fält fa Vacation to foaren. Wie sajen veleicht, fält no Mazatlan to foaren, fält no Cancún to foaren. That's fine. Oba daut Problem hia, daut es, wan ekj no Cancún foa, ooda flee, dan näm ekj mie selfst met. Weet jie, de Stress es nich tus bie de Oabeit, daut es tweschen onse Uaren. Daut es en ons Kopp, en ons Vestaunt bennen. Un ekj hop, dee kaun met, wan wie fa Vacation foaren. Ekj saj nich, daut Vacation nich goot es. Ekj jleew, daut es sea goot välmol. Oba daut es een aundra Level, waut wie dan denkjen. Nu räd wie von een deepra Level, es daut, von deepa bennen, de Meedichkjeit. Jesus rät von onsen Jeist, de Ru jäwen. Hee sajcht: "Komt no mie, ekj well junt Ru jäwen." Un daut haft met disen Fräd to doonen. Soo daut Jäajenmeddel fa ennalje Meedichkjeit es nich, waut de Welt ons jäwen kaun. Daut es nich eene Pell, daut es nich eene Vacation, daut es eene Persoon. Un dise Persoon sajcht: "Komm no mie, komm no mie." Un dise Persoon heet Jesus. Soo, hia sent kort dree Dinja. Komm no Jesus. Wan wie wellen Fräd haben, onse Angst fa Vetruen, Vetuschen un soo wieda, dan mott wie no Jesus komen. Nich bloos eemol, oba emma wada. Wie bliewen doabie. Soo, de Auntwuat fa ons Fräd es nich enne Pell, daut es nich enne Buddel, daut es nich enne Erfoarunk, daut es nich en een Plon, daut es en eenen Nomen. Un dee Nomen es Jesus. Un wie motten ons Jesus aunschluten. Hee sajcht, ooda met Jesus toopschluten. Hee sajcht: "Lajcht junt mien Joch opp un lieet von mie, wiels ekj sie saunftmootich un von Hoaten deemootich, un jie woaren Ru finjen fa june Seelen", sajcht hee. Ieescht sajcht hee: "Komt no mie, ekj woa junt Ru jäwen." Dan sajcht hee, woo wie dise Ru kjrieen woaren. Wie kjennen veleicht nich gaunz vestonen. Dit Joch, daut schient ons veleicht een bät muschlich to sennen, waut daut es. Daut es, wan see twee Tieren toopkopplen, om aun daut selwje Dinkj to trakjen, aun Woagen ooda Pluach ooda waut emma daut es. Soo, de Uasoak fa dit Joch es, mie daut leichta to moaken. Wan Jesus sajcht: "Lajcht junt mien Joch opp", daut meent, dan woa ekj nich mea auleen aun dise Load trakjen. Dan woat Jesus met mie toop trakjen. Dan denkj ekj aun daut Leet, waut wie finjen, daut saul, veleicht sinjen wie daut nich mea foaken, oba daut sajcht: "My Jesus has broad shoulders, his back is stronger than mine." Daut wudd krakjt paussent sennen fa mie un dien Joch, nich? Wan doa jemaunt auntrakjt, waut stoakja wia aus wie. Soo, wan wie meed sent, dan sajcht Jesus: "Dan komm een bät dichta bie, dan woa wie ons daut Joch toop oppnämen, dan woa ekj die halpen de Load trakjen." Un wan Jesus stoakja es aus wie, es daut väl leichta. Un dan noch, lot die von Jesus endren. Jesus sajcht, wie sellen von am lieren. Hee well, daut wie endren doonen. Wan wie lieren, dan endren wie, nich? Soo, wie komen no Jesus, wie vebinjen ons met Jesus un wie loten Jesus ons endren. Hee sajcht: "Lajcht junt mien Joch opp un lieet von mie." Jesus well ons lieren, woo wie dise schwoare Laust leichta trakjen kjennen. De eefachra Wajch, woo wie doa kjennen Fräd mank hoolen. Jesus well ons lieren, waut wie motten doonen, om nich soo meed to woaren. Soo Gott weet daut un kjant daut, waut ons werkjlich meed moakt. Un daut es wuarom daut soo wichtich es, daut wie von am lieren. Waut jeft daut mieeschte Stress en ons Läwen? Daut mieeschte Stress, de mieeschte Schwierichkjeit? Ekj jleew, eent es Huachmoot. Arrogance, ekj weet nich, woo daut opp Enjlisch sajcht. Un dan es doa noch een aundret, daut es Aggressivität, iewalich sennen. Wie motten daut haben, un wie motten daut nu haben, un aus wie daut kjennen ooda nich kjennen, wie brucken daut un ekj mott daut vondoag haben. Wan nich aundasch woa ekj miene Creditcard brucken, ooda ekj woa mie daut Jelt lienen. Un dan kjeep wie ons Dinja, waut ons nich fälen, met Jelt, waut wie nich haben, met, to Menschen beendrucken, waut wie nich mol jlikjen. Soo, wie motten daut nu haben. Wie woaren iewrich. Wie wellen nich luren. De Welt es oppjeleent un dee sajcht, du brukst daut, die fält daut, du motst daut haben. Wie wellen nich stellhoolen. Wie wellen nich Tiet nämen toom äwalajen. Wie wellen nich onse Bliesteft aunschoapen, uträakjnen, kjemt daut ut. Wie jriepen too, vondoag es daut billja, nu mott ekj daut bloos haben. Mie fält daut soo needich. Un weet jie, daut fält goanich soo needich, daut jankat bloos soo needich. Soo, wie vespräakjen too väl, väl mea aus wie doonen kjennen, un ons Stress Level sticht bosich no Hecht. Waut es leichta, een Tietplan ooda Schedule uttofellen ooda to erfellen? Ooda waut es leichta, Schult moaken ooda Schult betolen? Ooda wua blift onse Wienachtsfreid? De Wienachtsfräd. De Fräd, waut de Enjel bie Jesus siene Jeburt vekjindjen deeden. Un wie sent uk foaken huachmootich, nich? Wie äwahäwen ons foaken. Daut es daut Jäajendeel von Deemoot. Huachmoot es, wan wie aules vesieekjen to controllen. Weet jie, je onsechra ekj mie feel, desto pickier woa ekj. Je controllenda woa ekj. Wan jemaunt sea controllend es, dan kaust een Dinkj weeten, dee es sea onsecha. Menschen, waut Fräd haben, sent goanich beneedicht to controllen. Aulsoo, wan du Gott sien Fräd erfoaren hast un Fräd met Gott hast, dan jeft die daut ennalia Fräd. Wan wie huachmootich sent, dan stalen wie ons opp, aus wan wie Superfru ooda Supermaun sent. Daut Jäajendeel doafäa, ooda daut Jäajenmeddel doafäa, daut es Frintlichkjeit un Deemoot. Toom Schluss noch dän Varsch von Jesaja 26, Varsch 3. Doa sajcht hee: Wäa dän Gloowen aun die helt un sikj gaunz opp die velat, däm jefst du Fräd, ennren Fräd. Jesaja sajcht, wäa dän Gloowen aun die helt, aun Gott hoolen deit, un sikj gaunz opp die velat, daut es waut Deemoot es, däm jefst du Fräd, ennren Fräd. Best du jestresst un meed? Denkjst du, 2021 woat bloos noch een jaumalijet Joa sennen? Jesus sajcht, de Fräd es diena, daut es een Jeschenkj. Hee sajcht: Fräd lot ekj junt, mienen Fräd jäw ekj junt. Ekj jäw junt nich soo aus de Welt jeft. Dan sajcht hee: Lot junt daut Hoat nich beonruijen un fercht junt nich. Aulsoo, dis Fräd, wua wie haben bät von jerät vondoag, daut es een Wienachtsfräd. Un de Froag es: Hast du dis Fräd? Hast du dän aul jäwen loten? Jesus haft dän reed, dee es schmock enjepakt. Hee well die dän to Wienachten jäwen. Wuarom wurscht noch lenja luren? Hee well die dän Fräd jäwen, hee well die dän vondoag jäwen. Daut es scheen, nich? Lot ons bäden. Voda em Himmel, ekj dank die. Ekj dank die fa daut Jeschenkj von Fräd, waut Jesus ons brocht, aus hee jebuaren wort. Fa dän Fräd, waut hee hinjaloten deed, ea hee nom Himmel foaren deed. Fa dän Fräd, waut jieda eena von ons em Hoat droagen kaun. Dän Fräd, waut wie met die kjennen haben, dän Fräd, waut wie met ons selfst kjennen haben, dän Fräd, waut wie met aundre Menschen kjennen haben. Un ekj dank die doafäa un froag, daut du ons met dis Fräd fellen woascht un ons woascht säajnen doamet. En Jesus sienen Nomen. Amen. Tonight I can see a star shine, and its splendor fills up the sky. It's the same that appeared and the wise men revered when hope was born this night. Out upon the snowy fields, there's a silent peace that heals, and it echoes the grace of our Savior's embrace, because hope was born this night. Glory to God in the highest, peace on earth, goodwill toward men. Let all of the world sing the chorus of joy, because hope was born this night. I can hear the Christmas bells ringing as softly a church choir sings. It's the song used to praise the Ancient of Days when hope was born this night. There are angels in this place, and my heart resounded the praise. Like a shepherd so scared, I'll rejoice and declare that hope was born this night. Glory to God in the highest, peace on earth, goodwill toward men. Let all of the world sing the chorus of joy, because hope was born this night. Gloria, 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 Gloria. Glory to God in the highest, peace on earth, goodwill toward men. Let all of the world sing the chorus of joy, because hope was born this night. Glory to God in the highest, peace on earth, goodwill toward men. Let all of the world sing the chorus of joy, because hope was born this night. I know hope was born this night, because Christ was born this night. Yes, daut es Freid, daut es Hopninj un daut es Fräd, nich? Daut es waut Wienachten es. Wie ons Hopninj eejent toom Säajen. Voda em Himmel, ekj froag om dien Säajen äwa ons un ekj froag besondasch om Fräd, Freid un Hopninj en jieda eenem sien Hoat, en jieda eenem siene Famielje un uk en jieda eenem siene Kolonie. En Jesus sien Nomen. Amen. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry